Voy a hacer una de estas fogatas para mi casa. Me fui a Home Depot, conseguí este alcohol en gel a 25 pesos. Y también esta rejita que al final me di cuenta que no era necesaria, pero bueno. Y solo tenían esta maceta de cerámica, así que me la llevé. Ahí mismo conseguí esta bolsota de piedritas que me costaron 100 pesitos, empecé a rellenar. Y ya que estaba así por la mitad le metí la rejita y muchas piedritas para taparla. Y ya por último la lata de alcohol en gel, le puse más piedritas para taparla y que no se vea. Yo siento que una maceta ovalada hubiera quedado perfecta, pero no conseguí. Pero bueno, vean qué fácil se prende la lata de gel. Yo pensé que iba a ser mucho más difícil, solamente es encenderlo y listo. La neta, yo me sorprendí de lo fácil que fue, solamente agregar las piedras, la lata y listo. Aquí apagué las luces y prendí la lámpara para que se vea más romántico, me encantó. La idea es para mi terracita, pero no tengo una mesa de terraza, así que mientras la puse aquí en la sala, pero aún así me gusta mucho. Y ahorita está haciendo calorcito, pero imagínate esto en temporada de frío, calienta bien lindo. Tengo canal de YouTube por si quieres conocer más de mí, ahí subo vlogs más largos. Estoy indecisa si dejarla así en gris o pintarla de un color arenita, coméntame de qué color se vería más linda. Te quiero muchísimo, gracias por todo, te mando un besito.